Awuyelele, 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 awuyelelelele. Awuye mama, yathi la kimi sekwenzeka imilingo. Mangene stage cuma lesililo, bathi sixhumane somrapper sesenza ifilimu. Uyabona bomrapper bakho zinyanza leyo, makhala lelami gitara bakho zinyanza leyo, bakho zinyanza leyo, masekhala le lami gitara bakho zinyanza leyo, nyanza leyo, bona bakho zinyanza leyo, nyanza leyo. Awuphela igazi makuvela lezami kalama-jens, ngisho nabo mageza bavela ngamavesti, sayekhulumi ngamaselfi emamall bayangila shindwa ngola ngigcoka kuyabiza ithina nahoza ngikudecorate phela ngisengakwangathi kuvunisa imikakotini sayiphathi yo baby kwaseduze kwami kuyamkosta nelikadi lami emandini seliyangcwela. Awuphela ngoba lona libusuku theleke ebhenki nyakade fertility sebakhala ngaleli phimbo lami bathi kulama-twitter ligumula libika. Awuye mama, uyathi nama ngisathi awubheke nalama-hater sayiyangisinga ngoba sengingeshe. When I pull up on the stage, bo my sister bascream sicomane somrapper sesiyabadida bathi drip ngathi ligagasi le-Pacific. Awubheke kushopkeeper ngimshaya ngakeep the change mangifika count sayikhulume yomqalo kuzo-June no-July theleke Alaska bathi welcome home ngisho nalo shunu nemsoco shobo dokotela bamvuma lo mculo wami yi-grand ususa tonke lenhlungu ngidlobhuma isisi mangihleka ngoba nesmile sami siletha lithemba njengoMandela. Ungithola netibongo emadlelweni sibheka umona abonhliziyo mbi siyabaphaka they try to pull me down bathi ngathi ngiyi-septic tank ngiphethe amasimba ngoba ngilokhu ngithilothile emadwaleni akumzimba ngiyangitshekula ngehlisa ngemumbesi. Awubheke they put my heart on the post bathi long live Mavula Vala. I put my gas on the map, give me a class travel the world like Makasi ngimuhulumende ngibiza uKing Nuba vele ngiphethe isiwasho sama-hit Nelvis lami engomeni yakho Spice saka Roberts phela mina ngisuke emadlelweni mawufuna ifix mele uphathe umelusi sinja sami bathi sinama-rabi sishile vet angithi angiranda ngufa amajitsha sevenda.